võistkonna liikme Rivo Vesiku. Kuidas läks esimene mäng? Hästi, väga hästi. Ei pannud kõike välja, me hoiame oma vormi ajastame ikkagi kevadeks. Selge, aga tulemus? Kaotasime napilt 25-13. Nüüd on siis järjekordne mäng, et mida peaks muutma Riigikogu võistkond, et tuleks ka võit? Ega väga midagi tegelikult ei peagi muutma, vastased võiks vähe nõrgemad olla. Selge, edu järgmiseks mängu. Aitäh!